Saja ada ibu udah bertambah sayang. Kini yang dinawado kanolah gulai padek, jaleh gulai padek, aye no ange tulung. Kini yang lado gulai jo bawang, usaha dia tagak pasamo kita badoyan. Acok begini aja. Piruna. Ako na kanya gulay ko dong. Nawa masih bicara dua. Meksiko na lain ako masih ayo. Pangilan dia kagila lagi. Pasamo dito ay nagagoyan. Pasamo dito ay nagagoyan. Adi manyo hati le bangira kayo. Awatan nanti ka benadura. Awatan nanti ka benadura. 1, 2, 1. Alang galing pisau de apakalain na tajam. Ay ate abang de apakalain siya luo. At umaga badan de badan at naman. Sawaran anti de apanguraran tulo. Kabilang bilang lado pagkulay kaluy. Dapat kabiniduo bisa siyawa sampai kaluy. Oke. Kalau marando, kok saya ada yang mau? Tidak.